Thutha wa atongoria a mwahu wa Kenya Kwanza gukorwo matekuoneka matura-ini kumana na kugererio ni mbeu njithi a mumo wa Gen Z, riu ambunge aya monekete gwetha njira cia gucokereria matura-ini. Karibu sana Mami Mwega. Makiaria mari mwena wa Njabini kaunti-ini ya Nyandarua, ambunge aya Faith Gitau, Naomi Wako wa kaunti ya Marsabit hamwe na Beatrice Andangara wa kaunti ya Vihiga, atongoria aya maugite matacukitie ikinya ria gucoka matura-ini niguo gutariria Kenya mibango iria thirikari nayo ya kwarahura bururi. Haro ndiri mundu yui kwagia haro ithuothe twiho. Kenya ya hea ithuothe wika mugunda gaku wenyiteire ni gathie ona ndungikaririkana kari naku. Bunge wakati tulipigwa, wakati marisasi tulikuwa tunatupiwa, tulitoa viatu tukatoroka. Wacha mtu asiwadanganye. Hata saa hiyo mabodyguard hatukujua mahali wako, tulitoroka sisi wenyewe. Vita ikikukujia mpaka kwa bedroom yako hata ujui unaenda wapi. Na kwa hivyo sisi ambunge aya monekete gucoka matura-ini kugerera njira cia kugomithania atumia aria marongoreirio kwariria ciana ciao niguo mahorohie maruru ma yuthi aria makoretwo magitabania mirurungano ya kuhinyiriria mogaruruku matiganite thirikari-ini. Atumia nio ngoro ya Ngai. Atumia nio maiguanagira tha. Atumia nio moe thina niki wa ciana. Uchungu wa mwana ni sisi ndio tunajua. Tukiona mtoto ameangushwa na risasi unajishika hivyo, si ndio? Unafunga TV ama unaenda kwingine kwa sababu hutaki kuona mama mwenzako akifanya nini, akilia. Ambunge aya magitongorio ni Naomi Wako maugite ni mamakitio na kurakario ni kirero gia aciari ni undu wa ciiko cia yuthi kuragwo na njira ya kuhurwo rithathi hindi iria mari mururungano-ini, na uguo kihonia kiagiriru makiria ni gibatie gwethwo na ihenya o uria kwahotekeka. Gutire biashara ya mundu guku ikanagwo niguo gutire mathina tukuona guku gwitu Nyandarua na Kenya mzima. Ni undu wake mahoya. Sisi kama wazazi tunawapenda, tumewazaa, tumewasomesha na tunahitaji. Ingawa naona mnasema mnaogopa vitu mbili, uji na kuolewa. Na mimi kama mama, mimi naomba nyinyi muolewe nipate atongoria aya ni mahinyiriiria Kenya na makiria mbeu njithi gwitikira kuhe President William Ruto kanya ga gukinyaniria maundu maria marendekithia, na uguo uitangiki wa thakame ni uguthira. Tuongee na watoto wetu wadumishe nini? Amani. Tukiwa na amani tutafanya biashara zetu. Kuna pesa kwa hii serikali, kuna pesa kwa ofisi ya Mama Mwega. Tutatoa hizo pesa na wakina mama tufanye biashara. Vijana wafanye biashara. Watu wa PWD wafanye nini? Biashara. Ambunge aya ni mahinyiriirie aruna ao gucoka matura-ini na kuhunjia thayo niguo thigithigire igomeire bururi horere amu no uthukangia wa utonga wa bururi urathie na mbere. Micii itu ikurugama atia? Ni murona gacira kau ithe twatwo kiambire twiyende thamaka ireke itwiyende twambe twire Ngai ithui ni tuiganiire. Atongoria aria utuhete mahe ungi wa kuhota guthaithana barabara citu ithondekwo ihane ta cia counties maria mangi guku gwitu kwagire gutige kuhana ati ithuĩ no ithuĩ turarigia no ithuĩ turarigia. Handu-ini ya Kameme TV kuma kaunti-ini ya Nyandarua, ni njitagwo Francis Mwangi wa Wawira.